Акъральыгӏва программа апкъ итата арчӏажьра нхараква акӏвдыршаз Черкесск йхпахауа апхьарта гвыргъьахъвла асабиква гӏанарайгвахтӏ. Дагъыстан апны Евразия абжьы зхьзыз ауагӏа хъагӏатраква рроссия фестиваль акӏвшатӏ. Хӏтелерадиокомпания журналистква рынхараква дипломла йгӏалыркӏгӏатӏ. Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчва «Ахарцыжв» зхьзу аспектакль шӏыц апшыгӏвчва йрыздрыхӏазыритӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Акъральыгӏва программа апкъ итата арчӏажьра нхараква акӏвдыршаз Черкесск йахпахауа апхьарта сентябрь азакӏ гвыргъьахъвла асабиква гӏанарайгвахтӏ. Пшдзата йгӏвычу апхьагӏвкви згвалагӏваласра ззыцӏамкӏуаз анабачви адырра рымш йазынарху агвыргъьахъви гӏадгылтӏ. Апхьарта арчӏажьра нхараква йрылган збзазара апны хъвдаквцӏара ду зму ачӏвырхъа атызпуа, йапхъахауа класс йцауа ахвыц-хвыцква йпшдзу йалыргу апхьарта ашвхъымса йгӏахъыстӏ. Апхьагӏвчва, арыпхьагӏвчва, анабачва драйхӏвахӏвтӏ хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Конечно, это в первую очередь праздник для наших дорогих и любимых первоклашек, для их родителей, конечно же, для педагогического состава новой, обновленной третьей школы города Черкесска. По поручению нашего президента Владимира Владимировича Путина ведется очень серьезная работа по улучшению качества образования. Даже вот эта программа по капитальному ремонту школ. Только в Карачаево-Черкесии к концу следующего года мы капитально отремонтируем 62 школы. Йакӏвдыршаз арчӏаджьраква рнадзара гӏалыркӏгӏатӏ ауысачкӏвынква йгӏарыпхьуз асабиквагьи. Школа вся преобразилась, к новоселью нарядилась. Вот и исполнилась наша мечта, в новую школу войти нам пора. Йащтагӏайуата, йшхабзу апшта, йапхъахауа класс йгӏайыз ахвыцкви йжвизхауа класс апхьагӏвчви апхьара сквш шӏыц ахъа шджвыквырцӏауа ала гӏадырбауата ауатгьи нагӏдрыхӏвачватӏ. Зцри апхьарта йгӏайхыз ахвыцква йгвышхвауа адырра шӏыцква йырзычӏвырхуштӏ. Агвыргъьахъв линейка амщтахьла асасчва апхьарта шдырчӏаджьыз йапшытӏ. Йахьчӏва хӏапхьарта ахъала, йахпахауа апхьарта ахъала, швабыж йгвыргъьару мшыпӏ, йалкӏгӏата, йауа ухӏварквын 207 арчӏаджьраква дыргъахуан араъа. Апсахраква щардахатӏ, хӏаргвыргъьатӏ ауи асабичваквагьи, апхьагӏвчваквагьи, арыпхьагӏвчваквагьи, анчвагьи абачвагьи. Йауа ухӏварыквын, йшырхӏвауа, унагӏва апны рыцӏа йцрипӏ датша зджьара апны ацкӏысгьи. Швабыжта йадгылта йырчпатӏ, интерактивна доскаква гӏахӏыртатӏ, апхьарта кабинетква дгалтӏ бзита, йшхӏтахъу апшта, ажваргьи датшагьи ухӏвушызтын апхьарта книгаквагьи гӏахӏыртатӏ. Са йстахъу ауи акӏвпӏ, хӏыбызшвала, абаза бызшвала сынчӏва йапхъахауата йгӏайыз асабиквагьи йалагата йапхьуштӏ, рыбызшва дырдыруаштӏ. Швабыж гвлахӏарапӏ, убызшва урыдзра гьатахъым, убызшва уалачважвара атахъыпӏ. Абызшва акӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс дзырбзазауа, йкультура зкӏыуа. Арахь ари йызхӏвуш ачӏвыйа, йстахъу ауи акӏвпӏ, асабичваква дахӏвра рымата, хъахӏара рымата, рдырраква йаладырхӏауата, рдуней мамырта, рзгӏвадара багъьата, анчви абачвагьи йара ауи апшта йшвырзыстахъпӏ. Йсыцынхауа арыпхьагӏвчваквагьи йара ауи апшта, йшырхӏвауа, чхӏара хӏымата, згӏвадара хӏымата асабиква мгӏваԥшӡа йхӏзықәцӏауата йцаныс. Асабиква рзгӏвадара адрыбагъьалуш, ауыжвгӏанчӏви йтахъыраква йрыквыргӏапсу аспорт йазалху ашӏыпӏаква дырхъвыхтӏ. Ужвласыла арыпхьара проект апкъ итата апхьарта театр анхара джвыквнацӏуштӏ. Асабиква йырзыгӏанхауа закӏыпӏ: йамайчуата йапхьарныс, хӏапхъахьыла йгӏарыхъуш адырра шӏыцква йырзычӏвырхъарныс. Темыр Альбина, Мхцы Артур, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь ацба 8 йакӏвшуш алхраква рагӏан Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара йбыжьбахауа аздара депутатква алырхуаштӏ. Адепутат мандатква йырзабакӏуаш аполитика партияква хвба йнадзитӏ: «Единая Россия», «Коммунистическая партия Российской Федерации», «Справедливая Россия», «Патриоты за правду», «Либерально-демократическая партия России», «Гражданская платформа» партияква рхъвшараква. Арат алхра адкӏылараква йырщтийыгӏвта ашӏыпӏа хабзалыхра орган депутатта 52-гӏвы алазлуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауат амшква рагӏан Адыгьахӏабльа, Зеленчук, Къарчаб, Прикубань, Уарп район советква рдепутатква алырхуаштӏ. Нагӏвай, Къарча-Чкӏвын абаза муниципал районквала йгӏахвитхаз адепутат мандатква ззалырхуашла анапӏщтӏыхраква акӏвдыршуштӏ. Сентябрь 3 терроризм апшӏагылра йанацыркӏуа мшыпӏ. Сынчӏва сквшы 20 цӏитӏ Беслан къала сентябрь йапхъахауа амш гвыргъьахъвла апхьарта йыцӏалхыз асабиква, арыпхьагӏвчва, анабачва атеррористква рнапӏы йыцӏашваз йщтара. Ауи атеракт льажьа змамыз 334-гӏв алацӏтӏ. Йгвасрапӏ, ауаса чвгьахара згвы йгӏаташвауа ауагӏа аъапӏ. Ауат зарар рзымчпара хӏатырла хӏатзакӏыта терроризм хӏва йызпхьауа аквайчӏвара хӏапшӏагылра атахъыпӏ. Заъара заман щарда хъыцӏлакӏгьи, заъара йнаскӏьалакӏгьи ауи Беслан йгӏаншаз сентябрь 3 ауи апш амшква йангӏаугвалашвахуа асхъан ауи швабыжта уарынашхитӏ, йаргьи угвы акъвнарпитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи йыззнйыз атгӏачваквагьи йара ауагӏагьи зынгьи ауи йгьырхъаштылуашым адуней йгӏадзакву. Йауа ухӏварыквын, швабыжта, швабыжта ауи йгӏаншаз гӏаншара угвы йалнардзгӏитӏ, уарычкӏвынитӏ, йаргьи уарынашхитӏ. Асабиква ауаса апхьарта йцата, йгвыргъьауа йцата, ауи апш анрызнийра асхъан ауи йызгӏалакӏгьи, йгӏакӏвызлакӏгьи ауи швабыжта йгьыргвапхум, йаргьи ауи ргвы йыцӏалтӏ. Ауи абар йахъыцӏыз жвгви щарда швабыжта йахъыцӏтӏ, ауаса ауи йацы йгӏаншазшва акӏвпӏ йгӏахӏгвалашвапхьадзагьи ауи йшгӏабауа. Хӏара йанакӏвызлакӏгьи динта йаъу зымгӏва йшгӏанахӏвауа апш Акъвыръангьи арахьарат агӏвыраквагьи амсылман гӏвычӏвгӏвысагӏа злу Аллахӏ йызхъазцӏауа зынгьи дшымзарархуш. Акъвыръан апынгьи йаныпӏ ачвгьарахари, Аллахӏ йчвшварищти абзирахари апны шванкъвакъв, йхӏвитӏ Аллахӏ. Ауаса агымхарищти ачвгьарахаракви рпны шванымкъвакъвуата хӏва акӏвпӏ Акъвыръан апны йшану. Йанакӏвызлакӏгьи хӏара апхьартаква рпны акӏвызтынгьи, абараъа амаджгьыт апны акӏвызтынгьи, йанакӏвызлакӏгьи йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ ауи адин закӏлагьи йшапщылам. Ауи ачвгьара зхаквауа адинла тшхъыргӏвитӏта ауи апшква йырхитӏ, ауи адин йаквгӏазшӏынатуазшва, ауи адин йалазшва. Запш динйа ауи апш йъану апхьарта уцата асабиква зарар рзухарныс, ауат урыквъарджьырныс, ауат йхъущгӏарныс ауи апш зджьарагьи йгьаъам. Ауи апш зджьарагьи йгьаным. Хӏара адинныкъвгагӏвчвагьи абари ажвлара нкъвызгаквуагьи йанакӏвызлакӏгьи хӏхӏвитӏ, йаргьи йгӏахӏгвалашвахитӏ ауи апшу гӏаншара гымхаква. Йаргьи асабиква йгӏадзынгылуа ачкӏвынчваква йанакӏвызлакӏгьи йрахӏхӏвитӏ. Уызлу абар апхьарта акӏвызтынгьи, анхарта акӏвызтынгьи, йрымгӏанбызшвазлакӏгьи ауат пӏатӏу рыквуцӏауата, ауат урынгӏалуата йгӏакӏвызлакӏгьи уапхьара атахъыпӏ, уынхара атахъыпӏ, ауагӏа уызлу йразыта, йуыцынхаквауа разыта, уызлу ауагӏа аджьамгӏат разыта уаъазлара шатахъу дзачӏвызлакӏгьи, йанакӏвызлакӏгьи ауи йахӏхӏвитӏ, йанакӏвызлакӏгьи айззараква рпны ауи апшу ажванахъ ауи апшу йгӏащтӏыхӏхитӏ. Хӏара зынгьи йгьхӏхъаштылуашым ауатква, йаргьи йрахӏхӏвра атахъыпӏ. Аллахӏгьи хӏйыхӏвитӏ: йа Аллахӏ, ауи апш зынгьи гымхаракӏгьи йгӏанумыршан, йаргьи йхӏумырбан, тгӏачвипхьадза ауи ззнийыз хӏара ауат йрыцхӏкӏитӏ, хӏрыцджьабитӏ, ауи зынгьи йшгӏанымшахуаш. Дагъыстан апны Евразия бжьы зхьзыз ауагӏахъа гӏатраква рРоссия фестиваль акӏвшатӏ. 60 регионал компания журналистква рынхараква гӏадырбатӏ ари афестиваль апны. Дагъыстан аквтакъала Махачкъала Россия арегион щарда йгӏартыцӏыз ажурналистква йрынхарата 300 йырлапштӏ. Ажюри йалакваз ймайрамыз йахькву ргӏалхра апны Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхараквагьи йдуу рнадзара гӏарпхьадзауата йазалху согӏала йгӏалыркӏгӏатӏ. Ауагӏахъа цӏасква зхьзу Джанкёзова Медина лпрограмма арежиссура анадзара гӏарпхьадзауата ауи арежиссер Алиева Айшат йахьу арежиссер нхара диплом гӏалквнадыргатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи датша номинациякӏ апынгьи хӏкомпания ажурналист Савенко Ольга «Хӏзаман афыр» зхьзыз лпрограмма дипломла йгӏалыркӏгӏатӏ, артшхъвагакви асогӏакви гӏарквнадыргатӏ. Красногорск йаныргӏалу ачӏапщара багъьата апны 19-хауа асквшышвква йыргӏарбагахаз аистория-культура фестиваль акӏвшатӏ. «Кавказский рубеж» хӏва йызхьзыз афестиваль хӏреспублика ауагӏахъаква 19-хауа асквшышвква рагӏан ртурыхи ркультури йаргӏарбагата, ацзакӏыра, анбжьагӏвыгӏара йырдамыгъата йалтӏ. Араъа дасузлагьи йзаргвану, йылапш, йджьащахъвара хъызхуаш майрата йгӏайауан. Хӏуагӏахъаква ркультура тынха араса пшдзата, чӏарачӏата йгӏадырбарныс лшара рнартӏ Къарча-Черкес йгьи Россия айсра история жвлара йлырхыз агрант. Этот проект реализован при поддержке Российского военно-исторического общества, и мы здесь воссоздали впервые этнодеревню, пространство 19 века, сама башня была построена именно тогда. 19-хауа асквшышвква гӏащаквхӏыргылхтӏ. Ари абагъьарагьи ауи алъаханква рагӏан акӏвпӏ йанруха. Араъа дасузлагьи йуагӏахъа фаша йшвицӏарныс, йыщайдзаква тшраргваничӏварныс, аистория, акультура гӏаншараква тшрыхьайыргӏвазарныс лшара йымапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏара хӏыхъазла агвыргъьахъвква ракӏвыршаща гӏамаль шӏыцта йхӏзалтӏ. Хӏмузей ахъвшара къару щарда адагӏгалтӏ, ауаса абагъьата мцыра ауи аъара йгьджьащахъвам. Ауаса араъа йгӏарбу акультура, атурых гӏаншараква псы гӏахъарцӏатӏ. Ари ауыхвара атуристква йшрымгӏальаматхуш хӏпахь мурадта йхӏыргылитӏ. Всего яркого, хорошего. В целом мы работаем над тем, чтобы сам этот объект превратился в объект, привлекающий туристов и жителей республики, призывающий их прикоснуться к истории. Красногорск апны йаныргӏалу ачӏапщара багъьата ныбжь ду йгьи турых зму уыхварапӏ. Ауи йызлакву ахӏахъвква йызчважвазырквныс турых щарда хӏуыжвгӏанчӏвиква йгӏарархӏвхрын, айсра хабарквагьи хӏуагӏа йырбзазащазгьи. Ауаса хӏахъвипхьадза атурых гӏаншараквала йырчвыпӏта. Абагъьата йгӏанарбитӏ хӏапхъанчӏвиква рбзазаща шмайрамыз, йштынчмыз, ауаса ауат йрылшатӏ ацри бызшваква, ацӏасква, йгӏадзынгылуа абанпараква йдымрыдзуата йырзыгӏадырдзарныс. Йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз асасчвагьи йрымаджьащахъвата хӏреспублика ауагӏахъаква ртурых, ркультура тшрыхьадыргӏвазун. Йахьчӏва йакӏвхӏыршитӏ историко-культурный фестиваль ауагӏахъа хӏреспублика йбзазаква, зымгӏвадзугьи йрахӏаны амеса пшдза алъапкъ швыбгӏайтӏ, арайонква, дасузлагьи йхабзаква адынаква гӏайырбитӏ, хабзата йрымаз шабгазугьи обычайква. Уахьчӏвала хӏа Абаза район апны йхӏырбауа хабза алагвыргвыгв, ауи ахвыц асаби дныкъвауа дналагауа, ауи йапхъахауа ащтаптыпква йчпауа, ауи зымгӏва хабзата пшдзата йакӏвдыршитӏ ахӏбачва. Уацӏыхъван айшва апны амапсыма квыквта йгӏалихитӏ. Ауи йгӏалихуа инструментква, ауи знапӏы зхьсуа, уацӏыхъван анатӏата хӏапхъала йзгӏанхушта, дзылынхуш акӏвта щта, ауаса ари хабза акӏвдыршитӏ. Уацӏыхъван адна хӏырбитӏ апхырчӏаква шхӏчпауа, апхырчӏаквагьи ауи адна инструмент, къвабызла йнасу, барабан йнасу йанахӏвуа, ауигьи йрымата йасита аритм пшдзата йакӏвдыршитӏ. Зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ йахьчӏва ари гӏайшабгазугьи азгӏвада рымата, абзираква рымата, амамыр хӏымата, щта абаса хӏбабауата, йанакӏвызлакӏгьи хӏхабзаква хӏырбауата, абарса пшдзата йнагӏдацуата щта зымгӏвадзугьи хӏрыуачӏв. Афестиваль дрыпшдзатӏ хӏреспублика аршӏыйара гвыпква. Ауат дасузлагьи йара йкультура алкӏгӏараквала асасчва тшрыцагӏвыршун. Ауагӏахъа напӏлачпараква амшӏы, айха, агӏва, датшагьи щарда йгӏалхта йгӏарбан. Ачӏвагӏгӏвчвагьи ауат шырчпауа амадзаквала йызтахъу зымгӏва тшрыцагӏвыршун. Ставрополь йгьи Краснодар край йгӏатыцӏыз атурыхдырыгӏвква йрылшатӏ йапшым ауагӏахъаква йгӏадрысабапуаз ахысгаква, абджьарква, айсыга чгӏвычаква гӏащаквдыргылхырныс. Кавказ ауагӏахъаква йанакӏвызлакӏгьи асас дшгӏадрайгвауала рыхьыз гун. Ари азынгьи асасчва уагӏахъа мацӏауыщаквала йадгалаз айшваква рызпшуан. Асасчва йырзадыргалыз аконцерт аистория-культура фестиваль апны ашӏасга пшдза аргылтӏ. Темыр Альбина, Хамдухова Майя, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчви йгьи Апсны къральыгӏва драма театр арежиссер Шамба Алхас хӏапшыгӏвчва «Ахарцыжв» зхьзу спектакль шӏыц рыздрыхӏазыритӏ. Ауи сентябрь 12 Псыжв кыт акультура дзы ауатыкв апны йгӏадырбуштӏ. Уахьчӏвала йцӏыхъвахауа адгалраква акӏвшитӏ. Абаза къральыгӏва театр анхагӏвчва апшыгӏвчва йрыздрыхӏазыруа йызкьазу аспектакль шӏыц уыжвласыла ауатыкв йгӏаквыргуштӏ. Аспектакль Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв, театр литература хъвшара аунашвачпагӏв Шыбзыхъва Лариса лкъальам йгӏахъыцӏыз апьеса «Харцыжвла» йдыргылтӏ. Режиссерта йадынхалуа Апсны йгӏатыцӏыз арежиссер Шамба Алхас йакӏвпӏ. Ари аспектакль акультура тшауцӏнарыхра ауагӏахъа проект йалашван, афашаква рдзахра, декорацияква, макъымгӏврала нхараква зымгӏва рырхъйара хӏылнаршатӏ, – лхӏвитӏ атеатр аунашвачпагӏв. Аспектакль швабыжта магӏны ду амапӏ, йауа ухӏварыквын йгӏазквчважвауа абаза уагӏахъа ристория, абаза уагӏахъа адызкӏылыз йалкӏгӏата араъа аспектакль апны йгӏазквчважвауа айсра апӏта, ауи айсра йшгӏатыргаз, йадызкӏылыз агӏвычӏвгӏвыс ахарцыжвхауа, ауи йгӏайыквчважвитӏта, сара заджвыла швабыжта магӏны ду амазшва йызбитӏ, йауа ухӏварыквын йгӏадзынгылуа абанпара йырдырра атахъыпӏ хӏара хӏистория, хӏгӏазылсыз, хӏара хӏхабзаква, хӏара хӏцӏасква йырбара ахъазла. Йхӏылшатӏ абхаз режиссер Шамба Алхас дгӏахӏрегвата ауи дгӏахӏыдынхалныс. Ари аспектакль дадынхалитӏ, швабыжта хӏизыразпӏ дъахӏызгӏайта хӏуыс ъахӏыцибауа ахъазла. Гӏвычӏвгӏвыскӏ шапшым апшта арежиссерквагьи рынхащаквагьи апшым. Ауи рыцӏагьи сара йалкӏгӏата йызласгвапхауа, хӏайщчвазтынгьи датша уагӏахъапӏ, датша лкӏгӏаракӏ рымапӏ, датша хабзакӏ рымапӏ. Дара рчӏвыкӏгьи хӏара хӏпны данхӏыдынхалуа асхъан дара рчӏвыкӏ гӏалайцӏитӏ, йынхаща хӏа хӏрежиссерква йгӏарыквухырквын датшапӏ. Са заджвыла швабыжта йсгвапхитӏ йхъвыцщагьи, йшичпауагьи, дшадынхалуагьи, актер йтурасы дталра ахъазла ауи шгӏайгвынйыргӏвуагьи, йалайцӏауагьи, аспектакль шапищылуа зымгӏвагьи швабыжта йджьащахъвапӏ. Уйыцынханысгьи, уипшуамцара швапха гӏайхъвыхнысгьи зджьара йгӏанымхауата дрежиссер бзипӏ. Шыбзыхъва Лариса ари апьеса лгӏвзищтара 7-8 сквшы цӏитӏ. Ауи агӏвра лгвы йгӏатазыршваз, йылкъвымцӏуаз лхъвыцраква ракӏвпӏ: дабо абаза уагӏахъа рапхъагылагӏв, дшпаъазлара атахъыйа йара ауи? Ари азын лара Ларисагьи спектакль апны дгӏахъвмаритӏ, акӏважва лтурасы апшыгӏвчва йырзыгӏахъылтӏитӏ. Схъа йанакӏвызлакӏгьи йтан апхъагылагӏв дызхӏымам ачӏвыйа, абар хӏуагӏа хӏакӏвызтынгьи, апсуаква ракӏвызтынгьи Ардзынба Владислав Григорьевич йымщтахьла Багапш Сергей йымщтахьлагьи щта йгӏабитӏ ауаъаквагьи. Ауатгьи шазыбжу, ауат срызхъвыцуамцара. Ауадыргӏвана ауи Харцыжвргӏа хӏва йхӏымапӏ щта хӏара ауи апш тдзыхьыз. Ауи джьащахъвата йызбун, сырцӏгӏатӏ даргьи щардагӏвы харцыжвргӏа, ауаса закӏгьи ауи апшта йгьрымдыруазтӏ. Уадыргӏвана сара-сара йамцӏысхуамцара ауи сазцатӏ ахы-зырцӏыжвуа. Арква анапшӏагылрыз асхъан ауагӏа радмырысра афра ахъазла анылагьи арылагьи заджвы-заджв дгӏарылырдунта ауат йандыркъвакъвуан, йабадыркӏуан, йалыздрыхсуан, йа закӏ ахы дырцӏыжвуан. Адыгея Республика апны йсагӏатӏ ауи апш Харцыжв Аля хӏва дшаъаз. Ауи даргьи йырхӏвитӏ ауи дшабазаз. Ауат зымгӏва дсхӏвалхын, щта абарауаса Харцыжв йтурасы ауаса йгӏалызган, йгӏасахвтӏ ауи амонголква ангӏаргвыквсыз асхъан, Кавказ йангӏагвыквс ауи агӏамта. Ауи асхъан абазаквагьи амонголква йапшӏахта ауи апшта атурых апны зджьара йаныпӏ. Ауи рыцӏагьи йызсымаджьащахъваз абар йхынихъвшвам гӏащта. Ауат йынкъвыргуз чарх ацӏата ахъвшва дудздза анырба асхъан, ауи апхъала ханихъвшвамгӏа рхӏвун хӏуагӏа. Ханихъвшвамгӏа хада йуаухӏварыквын ауи апхъала хан дыгьрымбасызтӏ, дыгьрымдыруазтӏ, ахъвшвагьи ауи апш йгьрымбасызтӏ. Ухъвыцрагьи гӏауыршӏыцхра атахъыпӏ, ухъвыцщагьи удунейпшыщагьи гӏауыршӏыцхра атахъыпӏ, йахӏгвынгӏвра атахъыпӏ амлыкв шакӏвым, абайара шакӏвым йхъаду, хӏыбызшва, хӏцӏасква, хӏабазара. Абар ауи акӏвпӏ абаргьи ауи апшта хъадата йаму, магӏны хъадата йауацӏу ауи акӏвпӏ. Йсгвыгъапӏ ужвыгьи ари амщтахьлагьи закӏы сынасып йгӏанакӏуазтын. Йара абари амщтахьла йгӏайуа агӏамта йазынархата ауи апш закӏы йгӏачвыквсцӏахьатӏ мачӏкӏ. Ауи сзынардзузтын ауыгьи йгӏасдахӏвтӏ, йспхьадзуштӏ. Аспектакль апны йгӏахъвмаритӏ зныбыжьла йапшым аактерква. Ауат дасугьи турасы дшызталуаш, бзита дшгӏахъвмаруаш дацхърагӏитӏ арежиссер Шамба Алхас. Ауатыкв апны йыншауа ачӏвырхъапхьадза йылапш йыцӏапӏ, аактерква йрыцичпитӏ. Шамба Алхас йшихӏвауала, абаза театр анхагӏвчва гвып дрыцынхарныс йзымайрапӏ. Йгӏаликӏгӏитӏ аспектакль апны абазаква йырхъархарата йгӏащтӏырхыз ахъвыцра апсуаквагьи абазаквагьи йацырчӏву йшгвыргӏвару. Аиашаз, даараӡа уаҵәынӡа ажәа бзиақәа ҳәара саҿызаргьы, имаҷхар ҟалап ари агәыԥ азыҳәан исҳәозар. Аусура даара имариоуп, даара ибзиоуп, ԥынгыла ҳәа зынӡаск акгьы ыҟаӡамызт, атехникатә мзызқәа рыда. Ажәакала, ҳҳәоу еиқәшәаны аусура ҳаҿуп. Аҩымҭа сара сахьахәаԥшуа даара актуалра зцу акоуп, иахьӡуп «Аԥхьагылаҩ», Лариса Шебзухова лҩымҭоуп, лпиеса иалхны сшаҿу. Актуалра сара ишызбо ала, аибашьра цозааит, ма аҭынчра аамҭа ҳҭагылаз, даара ихадоуп ажәлар аԥыза данрымоу, аԥхьагылаҩ данрымоу. Иаҳҳәап, еиҿаҳарԥшуазар, ишыжәдыруа еиԥш, ҳҿы аибашьра цон, нас аибашьра ҳаиааит, уажәы аҭынчра мҩа ҳануп. Апрезидентцәа ԥшьҩык ракәу, хәҩык ракәу ҳаман убри аахижьҭеи. Арӡынба дыҟан, нас Багаԥшь дыҟан, нас Анқәаб, Ҳаџьымба уҳәа убас иҵегьы. Аԥыза аӡәы заҵәык иоуп макьана иҟаз, Арӡынба. Уи аахижьҭеи апрезидентцәа имаҷымкәа иҟалахьеит, аха аԥыза дыҟаӡам. Убри иазкуп. Даара иактуалуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ҳа ҳҿгьы, шәа шәҿгьы, иара адунеи аҿгьы. Абазаква ртурых гӏахъызтӏуа аспектакль «Ахарцыжв» апшыгӏвчва ргвы йшалалуаш чакь гьазгӏагуам. Ауаса хвырта дупӏ. Ари ахвырта цӏырсата ахрихыц акъвыкъвраква гӏалырпшра атахъыпӏ. Йара ауаса йхӏчпапӏ. Йара ауаса йхӏчпапӏ. Тимар Альбина, Муква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 25-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхъара 18 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ащыбжьан ахӏауа апхъара градус 24 йнадзуштӏ. Ацӏх апхъара 17 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхъара градус 25 йнадзуштӏ. Ацӏх апхъара 17 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.